ʻIa ora na, bienvenue dans Parau Tahiti, parler tahitien. Nous vous proposons ce soir la lecture d'un texte avec sa traduction. Nous vous conseillons de le revoir deux ou trois fois avant d'attaquer la leçon suivante sur TMTV Parau Tahiti Replay. Tout d'abord, un peu de vocabulaire. Te fenua Niu Terani, la Nouvelle-Zélande. E mea fifi, c'est difficile. E ʻere i te mea fifi, ce n'est pas difficile. E mea ʻōhie, c'est facile. E ʻere i te mea ʻōhie, ce n'est pas facile. E mea fātata, c'est proche. E ʻere i te mea fātata, ce n'est pas proche. Te mau motu Tōtaiete, les îles de la Société. Te nūnaʻa, le peuple. Rā, adverbe. Mais, en revanche. I teie nei, maintenant, en ce moment, à présent. Nō te mea, parce que. Ei hiʻoraʻa, par exemple, en guise d'exemple. Tōʻu iho fare, ma propre maison. Tōʻu iho reo, ma propre langue. ʻO vau iho, moi-même. Iāʻu, pour moi, en ce qui me concerne. Parau, parler, dire. Mātou, nous, pluriel non inclusif. ʻUa tuʻi te roʻo, grande est la réputation, grande est la notoriété. ʻUa reva tātou, c'est parti. Te vahine Māori, la femme maori. ʻIa ora na, ʻo Hina tōʻu iʻoa. Bonjour, mon nom est Hina. E ʻere au nō ʻō nei, je ne suis pas d'ici. Nō Niu Terani mai au, je suis originaire de Nouvelle-Zélande. E ʻere rā vau i te taʻata Peretāne, e taʻata Māori au. Mais je ne suis pas anglaise, je suis une Maori. I teie nei, tē haʻapiʻi nei au i te reo Tahiti. En ce moment, j'apprends le tahitien. Iāʻu, e ʻere teie reo i te mea fifi. Pour moi, cette langue n'est pas difficile. E mea ʻōhie, nō te mea, mea fātata te reo Tahiti i te reo Māori. C'est facile, parce que le tahitien est proche du maori. Tōʻu iho reo, ma propre langue. Ei hiʻoraʻa, e parau mātou, ko vai koe, ʻia parau rātou, ʻo vai ʻoe. Par exemple, nous disons, ko vai koe, quand ils disent, qui es-tu, ʻo vai ʻoe. Nō te mau motu Tōtaiete mai te nūnaʻa Māori. Le peuple maori vient des îles de la Société. ʻO Aotearoa te iʻoa Māori o te fenua Niu Terani. Le nom maori de la Nouvelle-Zélande est Aotearoa. ʻUa tuʻi te roʻo o te Māori nō tā rātou atoʻa ʻori haka. La renommée des Maoris vient également de leur danse, le haka. À demain pour d'autres exercices sur ce texte. Pārahi ana, e ʻia ora na. Au revoir et portez-vous bien.